Ég var nú með þann ágæta Ástór við hliðin á mér og allt í hennu rétta mig blað og sagði ég hefði verið búin að drepa 3,5 milljón. Mér fannst það sattu að þetta aldrei vel að við. Og það er aldrei undanlegt að það geta enginn að nefnt þetta við mig áður. Það hafði algjörlega ábyrðalaust að vera að hlæja svona morðöldu en hann bara rétti verið að skýr svona. Þarna sést að þú búin að drepa 3,5 milljón. Og ég gæti ekki, þannig að sagt, já, það ekki lítið. En hvað áttu maður að segja? Og þetta umræðum forsetakosningar. Já, já, það var mjög gott og í beinu framhaldi þá bæði Þorsta frambjóðandi sem betur fyrir Guðið að hjálpa okkur Ástóri og blessa okkur báðum. Það fór vel á því og hefði mátt gera meira á því en